E tocante BSN numbers ta algo cu nos a trece dilanti durante tripartito cu e representante di Ombudsman, pasobra e rapport a sali na december 2020. Dus nos ta un par di luna di celebra 2 aña despues cu e rapport a sali y sigur ta lamentabel cu ainda e asunto no a wordo regla. Nos a compronde di e oficina di Ombudsman aki na Hulanda cu nan tin un solucion pa e studiante cu ta bin di BES, pero no tin un solucion ainda pa e studiante cu ta bin di CAS. Y esey ta hopi lamentabel y mi ta kere esey no ta aceptabel. Realmente nos tin cu pusha no solamente na nivel parlamentario, pero tambe gubernamental pa esey keda resolvi. Realmente studiante cu ta bin Hulanda ta e futuro di nos pais y aparte di un futuro individual, e tin un implicacion colectivo pa e resto di pais tambe. Anto, nos mester haci miho esfuerso, nos, y realmente molestia hulandes ante ora nan regla e cos. Anto, esey ta algo sigur cu nos a trece dilanti, pero mi no por bisa cu el a keda resolvi akinan tampoco.